Açın da. Olan eki. Çık yaratın. Thank you.
Thank you.
Yeah!
Başka. Malish chatafmi? Malish chatafmi? Kichkanni qilyapti-da buni. Jon yo'q-da. 2-yildan keyin. Let's go!
Волейбол бойынша еркәкләр ортасында Мұрабий Мұхтарам Вагиров отрасыға бағышланған ұчық турнирді фахырлы бірінші орынды егерлеген ва чемпион болған бұл турнирді Мұрабат жамасы тағдырлаған. Подолок, кого я?